Mơguah anai, ayŏng adơi kơmơi kiăng tơlơi yet lĕ, mơthưr kơ ană ƀôn sang Dega ta ră anai lĕ ta ƀuh lŏm ta tui duah tơña rai kơ ta dŏ anih anai. Yua kơ tơlơi lŏn ala. Yua anŭn mĕt wa kơmơi dŏ anih ataih ƀôn kơpui, mơi hmâo ta kơt ôh čuh lŏm tơ ih, hăng tơlơi mơgang brơi tơ ih. Anŭn mơi dŏ ataih anai lĕ mơi hmâo tơlơi găl mơdah đĭ, tơm arăng mă lŏn ala, tơm arăng čăm ƀing, tơm arăng mă krư̆. Mơi hmâo tơlơi dưi, hăng mơdah đĭ brơi arăng pơkra brơi. Iâu mơthưr brơi, pơdah brơi. Yua anŭn tui anih lŏn čar tơpơngư ta anai ră lu ñu tŭ mă krư̆ ayŏng adơi abih bang danh sách lĕ arăng hmâo čih lĕ 160 čô. 160 čô anŭn lĕ anai ñu ka ƀu thâo chính xác ôh. Arăng mă đoán đôč jing. Tơlơi anŭn yơh, ră anai kơ tui kơ anih kring plơi Hra. Plơi Pir, plơi Hra, laih dơ̆ng lu plơi mơkăn dơ̆ng, tơlơi lŏn ala lĕ truh kơ anih kring plơi Kŏ dih. Tơlơi mă lŏn ala anŭn, đa lĕ là tơdah ƀu brơi mă lŏn ôh. Pơkơdơ̆ng hă ñu lĕ, ñu lĕ pơƀing anŭn lĕ pơkơdơ̆ng chống chính quyền nhân dân ñu lĕ. Yua anŭn pơkơkâo lŏn, yua tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang Dega tơlơi hơdip mơ̆ng lŏn. Ƀu mă hĭ lŏn hĭ kơ hmâo tơlơi hơdip dơ̆ng. Lŏn, lŏn nhà nước ñu lĕ. Ƀôdah lŏn nhà nước lĕ ñu kiăng bồi thường prăk. Pô bồi thường prăk lĕ, mơtô ñu 50 triệu, ƀôdah 100 triệu, yua tơlơi djăp lĕ lŏn. Anŭn anai kâo mơ̆ mơtă grăp hrơi mông ayŏng adơi plơi pla, ƀôn sang anih ta jĕ. Rơkâo tơ ih anăm mă prăk tơ ñu ôh. Tơdah ñu kiăng bồi thường brơi ñu mă prăk anŭn ñu blơi lŏn anŭn ƀai hmâo. Djơ̆ hăng lŏn ta thâo phui ƀơ̆ng. Yua ană ƀôn sang Dega ta lĕ ñu mă hĭ lŏn ƀu thâo phui ƀơ̆ng tui anih gah Karen, dŏ Karen. Hmâo anih tỉnh Lâm Đồng, hmâo hrơi, tơdah hmâo dua hrơi anai, klâo hrơi anai laih rơgao. Tơlơi rŭng răng ur krao lŏn ala, ñu ngă hơpran tơ anŭn tui yơh. Kơdŏng ƀing Yuan anai. Anai nơ gah anih kring Čơpưh ƀu hmâo pha ria lĕ dêh. Tơdah sa pran. Pơkơdơ̆ng tơ anŭn. Ƀing ih mơ̆t lĕ tui yơh. Hơnai anai kâo mơ̆ng lĕ 80 sang mă. Mă lŏn. Mă lŏn kơ anih plơi Pir. Anŭn 80 sang anŭn lĕ anŭn, kơ kiăng mă kơ lĕ lŏn kơ hmâo ôh ñu lĕ. Dah ih kiăng mă kơ lĕ lŏn anai lĕ mơi ih brơi kơ lĕ prăk kơ nhà nước. Prăk nhà nước lăm sa boh sang 80 triệu. Pơ sa boh mơnuih ană ƀôn sang lŏn ala lŏn kơ pô mơ̆ kiăng blơi mơ̆ dơ̆ng. Tui ih ƀuh tơlơi anai hiư̆m pă tơi, ih pơmĭn lăng, Yuan ngă găl mơ̆. Kơkuh bơni Ơi Adai Khua Yang ƀing ta, tơlơi tleh tlan yơh kơ ƀôn sang ta. Tơdah lĕ ƀôn sang met wa khŏm čuôn kơ arăng gua arăng yap tơ treh ƀang heng ƀok rơngot yơh ƀôn sang. Anŭn yơh. Mơ̆n kơnang mơ̆n mơčang tơ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơmơi kơ ƀuh anai mơ̆ kơ ruă tơbuh ruă pran ruă kơ tơlô mơ̆. Tơmơi mơi yơh tơlơi yơh jong mơ̆ lĕ mơ̆. Mơi kơ ƀu hmâo tơlơi tui mơkiăng tlaih brơi ƀing ih yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Kơnang kơ ƀing kơ arăng gua, hlâo arăng yap. Anŭn yơh. Ƀing gơi kơnao kơnang ƀing phat kơđi. Arăng lŏn ala anai ƀing gơi kơnao dih, ƀing tông tao dih, mơi kơ kơnang kơ ƀing anŭn mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi kơ iâu laĭ Ơi Adai čang kơ tlaih djru ƀôn sang ta mơ̆. Anŭn yơh. Mơi kơ đuaĭ anŭn mơ̆ mơ̆n tơnap. Samơ̆ kâo čang laĭ anai kơ Yuan klin anai. Abih bang met wa khŏm čuôn tar ƀar arăng lŏn ala sem mơ̆ laih anŭn abih bang ayŏng adơi arăng lŏn tơpơngư tŭ kơčăng tlang lăng. Pơ tui hơi lăm hrơi mơ̆ng lơ tháng 4 anai lĕ lơ brơi wĭt wĕ, brơi mơ̆ brơi wĭt lŏn ala, mơ̆ mă ngă lŏn ngă. Pơ anai anai tŭ ngă mă lŏn tơ anai lĕ. Anai ayŏng adơi ƀôn sang ĕp kơsem wĕ. Lăm plư, lăm trô thê, lăm hrơi anai lĕ. Lĕ ƀai anŭn lĕ. Yuan klin trô thê. Anŭn yơh. Lăm plư. Tui lĕ lăm lĕ ñu yơh khua prŏng. Wĭt tơ mơ̆ brơi dih đĭ, brơi lŏn dŏ, brơi lŏn lĕ ngă hma. Anai yơh mă lŏn ƀôn sang tơ lĕ phak prăk kơ ƀôn sang tơ lĕ. Ĕp lĕ ƀôn sang, mơnuih Yuan ngă, tơlơi gŏp Yuan ngă. Hmâo ta dơ̆ng brơi prăk ñu dơ̆ng. Hmâo ta dơ̆ng, lŏn ta dơ̆ng. Brơi prăk kơ ñu dơ̆ng, ih ƀuh yơh ƀôn sang ayŏng adơi. Anai tơlơi ñu pơhiăp, anai tơlơi ñu ngă, ih ƀuh tơlơi ñu mơdĕč tơl ñu ƀlŏr. Anai ƀơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, ƀơi anăp tĭng dưi ƀlŏr arăng mơ̆. Tui ñu ngă ƀôn sang ta, ĕp lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu mă ta krư̆ ta, čăm či ta, mă lŏn ala ta dơ̆ng. Lĕ anăm brơi ta dơ̆ng mơ̆ brơi prăk kơ ñu, ĕp lĕ ƀôn sang ayŏng adơi. Yua ta dŏ ƀơi lŏn Hà Nội dih dêh. Tui hăng Yuan ĕp lĕ Yuan dŏ. Nao mă ƀơi lŏn ala ta, tăm ak mơñai, brơi wơ̆n dŏ, brơi sang dŏ, đơm hlâo dih lah. Ƀu hmâo sai huă ta brơi brơi mơ̆. Brơi brơi, brơi anŏ ƀơ̆ng. Pô Jrai truh ƀơi lŏn ta anai ñu. Jrai dŏ ƀơi anăp sang ih đĭt mă mơi ra đường dih. Ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Đừng có trước nhà của tôi, ñu lĕ. Ơ, Yuan anŭn lĕ Yuan lah. Ƀơi anăp sang đôč. Ƀơi anăp sang đôč. Pơ tơ anai tơ brơi anai ngă lĕ, mă lŏn ala ta yơh. Ƀing met wa khŏm tuan ayŏng adơi thâo ƀĕ pô dua lĕ, dua anŭn ñu lĕ chống nhà nước tơ ñu lĕ. Hăm ta ƀai chống nhà nước ñu anai ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn ƀôn sang ayŏng adơi ƀôn sang ta ngă lĕ chống nhà nước ñu anŭn. Ñu mơ̆n mă lŏn ala ta. Ñu mơ̆n nao dŏ pơ anŭn ngă sang krư̆ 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 plơi pla ta. Anŭn yơh. Ƀuh mơ̆n ană Jrai ƀai dŏ ƀơi Hà Nội dih mơ̆. Ƀuh sang dua ƀuh sang thơ. Nao mă, tơdah lĕ čar arăng ta mơkŏn nao ƀơi lŏn ala anai ñu lĕ bất hợp pháp ñu lĕ. Ƀu djơ̆ tui quyền ñu ñu lĕ. Ñu nao đĭ ƀơi dih arăng eo mơi ñu lĕ. Ƀu djơ̆ quyền lực anŏ arăng ôh, ƀu djơ̆ trôn năm dih, quyền lực mơi nhà nước, mơi tui anŏ. trŭn kơ anŏ lŏn ala. Anŭn yơh. Pơ ñu trŭn lŏn ala ta ñu ngă kơ ta hrup anŭn. Pơ arăng trŭn anŏ tơjuă ñu ngă hrup anŭn. Ñu čê ŭm ñu anŭn, ƀôn sang ñu tơi, min kơsem anŭn. Tơlơi anai arăng lĕ ƀing hưp ham, ƀing mă lŏn ala anai, ƀing anai anai ayŏng adơi ƀôn sang. Anai hră hiăp Ơi Adai ñu lĕ ƀing hưp ham ană dram gơnam arăng, mơ̆ seh arăng, ană dram dra arăng, ih ƀuh yơh. Ană dram dra ta ñu sĭ ƀơi anŏ anai, sĭ ƀơi anŏ Arab Saudi anai. Kơ anŏ dram gơnam ta abih ñu mă, abih ñu dŏp anai. Pơ anŏ met wa khŏm duôn ta anai ngă abih ñu pơdjai arăng abih ñu krư̆. Tơlơi anai ayŏng adơi mơ̆n thơ arăng nao mơ̆ čih tơlơi. Mơ̆ kơ ƀuh nao yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ kơ čang kơ arăng pơkra, čang kơ mơjing. Mơ̆ kơ thâo, mơ̆ kơ ƀuh mơ̆ lah, arăng kơ mrâo rai, arăng kơ hning rơngot lŏn ala ta dih. Pơ sang đăk mă. Lĕ mơhao dŏ čar arăng anai yơh. Lĕ mơhao dŏ čar arăng. Mơ̆ mơhao ôh. Tơ mơ̆ đuaĭ hrăm anai lĕ mơ̆ kơ kâo, mơ̆ kơ wơh. Dah wơh nao čang, yơh. Čang kơ mơdiah đĭ, čang kơ arăng thâo khăp, thâo pap, thâo djru. Čang kơ Ơi Adai mă bruă pran jua ƀing gơ̆ kơnơ̆ng kơnăk Ơi Adai tŭ rơbit ñu. Mơkra brơi, mơđing brơi. Kơ ƀôn sang ta. Tơ mơ̆ kơ đuaĭ hrup anai anai. Lăng wĭt rơngot mơ̆ kơ plơi pla. Đuaĭ anai arăng ngă ham lu đa kơ ƀôn sang ta anai. Mơ̆ lăng rơngot mơ̆ ƀôn sang ta mơ̆ anăm čang. Anŭn yơh. Mơ̆ anăm čang mơ̆ anăm kơnang. Pơmang kơ pô dih. Pơmang kơ pô anŭn tơkeng. Mơ̆ anăm pơmang ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn yơh. Lĕ kơ ƀuh lĕ Ơi Adai, Ơi Adai taih mơ̆. Ta đaŏ Ơi Adai anŭn ñu lĕ anai, brơi ta đaŏ, ta đaŏ kơjăp, djă kơjăp, đăm brơi lĕ tơlơi plơi, ñu lĕ tơlơi đaŏ, tơlơi mơtaih ta pô, ñu lĕ. Yơh, yơh. Tơlơi đaŏ anŭn tơlơi mơtaih ta pô. Pô đa dơ̆ng, lĕ kơnang Ơi Adai, dŏ kơ ƀơi anŭn mơ̆ rơngot mơ̆ ayŏng adơi. Bah đôč kơnang, pô ƀu ngă ôh. Lĕ mă, arăng čăm ta anai ñu lĕ, pah đing eo brơi kơnua. Hrăp arăng pah, dua hai lan yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ kơ ƀu pleng, pleng brơi yơh arăng khăn tiang anŭn mơ̆. Huĭ kơ lŏ mông mă anai. Lah. Tui lĕ lơmang lăm dông, ƀu ƀuh gom lĕ anŭn lĕ lơmang lăm dông. Huĭ kơ lơmông lĕ anŭn. Tơ kơ brơi lĕ lơmông anŭn. Djai lĕ mă ñu. Kơ lơmông kơčač lĕ anŭn. Anŭn mơ̆ kơ pơkhĭn pha hĭ yơh, pơkhĭn brơi brơi kơ ƀing ih yơh. Brơi ih thâo pin. Thâo min mă. Đaŏ lĕ ih thâo min, thâo min. Anŭn anŏ arăng lĕ. Anŭn anŏ brơi đĭ anŭn. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn yơh. Dăm ƀing Yuan klin anai tơ hrơi ñu djim lah. Anai ñu djim. Hlâo tơ ñu djim. Ih ƀuh anŭn. Lơmông kơ ƀuh lĕ yơh, ai anŭn, lơmông kơ đuaĭ lĕ yơh, kơ ai jung, ai jung lĕ huĭ, ai jung anŭn. Lơmông kơ đuaĭ lĕ, anai kra lĕ, anai kra lĕ. Anŭn, ƀuh, anai đuaĭ ih lĕ anŭn. Anai kơ lĕ kơ huĭ, kơ ai jung dih, čăm kơ prăt rŏng, kơ dŏp seh. Anai Yuan anai dŏp dram gơnam ta anai. Lah. Anai, ñu kra anai lĕ, anai ih čơn kơ kŏm tăn ĕp anŭn lơmông kơ huĭ lĕ yơh. Anai ñu lĕ mă hrơi wĕ kă tơkeng anai. Yơh lĕ djai dah. Kra djai dah. Kra djai. Anai anŭn mơ̆ anai. Yuan, tơ Yuan djai dah ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing ih răng. Anŭn yơh. Anai ñu lĕ, lơmông kơ dah, lơmông kơ huĭ lĕ, lơmông kơ đuaĭ. Kra dah jăk ĕp. Lĕ kă tơkeng ih, kă hrơi tơkeng ih, tơkeng kâo dah đuaĭ dah. Lơmông kơ sơ̆k, lơmông kơ đuaĭ anai ƀu pŏh ñu pơi ƀing ñu keo. Ƀing ñu tơlâo. Wơ̆t pŏh tơl ih thŏng lơmông kơ tleh tlăng wĭt kơ hiañ ñu djai. Lĕ lơmông kơ tlăng wĭt lĕ wơ̆t arăng tleh mơtlao ñu anŭn lĕ. Ta kơ djai lĕ. Djai lĕ. Yuan adih ăt seh răm ayŏng adơi. Pih lan tơ ñu djai mơ̆n lah. Anŭn yơh. Tlao kơ hiañ anai yơh. Djai yơh anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Anai ñu čuih đôč tơ lan anai yơh, anai ñu ngă kơ ƀôn sang ta pơdih. Hlâo tơ ñu thâo ñu djai lĕ. Ñu thâo ñu djai lĕ. Ñu djai lĕ lah. Ñu arăng khuă ñu pơnam ayŏng adơi. Thun ƀai hrơi pă. Tơm arăng ƀơ̆ng brơi brơi, arăng blĕ brơi lah. Tui anai, abih bang mĕt wa, tui ta ƀuh, tui hrơi anai kâo pơdah lĕ mơ̆, ih ƀuh, jing hrơi tơm brơi. Kâo pơdah lĕ, kơ tơlơi abih bang ñu ƀuăn ƀơi anăp arăng, lĕ tui arăng lĕ biăn năm, kơ arăng kiăng čih hĭ, tơm kơnăp arăng tŭ jum kơnăp ñu arăng. Lah. Anai năm dŏ tơm hrơi đôč anai lah. Yơh, yơh. Anai blan 5 lĕ. Dŏ blan 6 anai arăng čih hĭ, mơnơ̆ng mơnuă arăng ƀu tŭ jum ôh. Kơ arăng tŭ jum, sum ao anai. Lĕ anŭn cà phê anai tiu arăng ƀu tŭ jum dah, ñu xuất khẩu čăt rơngiao. Yua kơ lĕ ñu soh mơ̆ng tơlơi phiăn ñu iâu ngân sách kơ anŭn Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, lĕ ngân sách ñu thương mại tự do anŭn. Ñu ƀu hmâo mŭt mơ̆ng lăm ôh. Ñu lĕ Việt Nam nó nhân, vi phạm. Nó nhân quyền rất nguy hiểm ñu lĕ. Ñu cản trở mơ̆ng tơlơi hơdip, tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng hội đó, cộng đồng thế giới jing. Anŭn ta kơsem lăng brơi abih bang mĕt wa ih dŏ ƀôn sang ta. Anăm rŭng răng ôh brơi ih thâo gir. Mrô sa mơi kiăng ih sa ai, sa tơlơi mĭn, sa pran jua. Arăng mă lŏn ha čô, lĕ abih plơi kơ nao. Arăng mă krư̆ ha čô, lĕ abih plơi mơ̆n nao, pơsă ñu anŭn, ñu pia pơsă tui, pơsă ñu pia huyện tui, huyện. Tơlơi anŭn kah, hăng tơlơi dưi tơ ih, ƀing ih dŏ plă tơngan ñu. Tơ kơmơi anai, ră anai mơi tlaih leh tơ ñu. Pơ tơ ih lĕ, brơi tơ ih thâo. Mơ̆ mơ̆ng ih mơ̆n truh pơ mơi. Mơi ră anai tơlơi pơhing mơ̆ng mơi ih thâo mơit kơ mơi, mơi thâo yơh mơi mơdah đĭ. Tơdah ôh mơ̆ tơlơi mơi ih anŭn mơi ƀu thâo ôh. Ƀing ih djă điện thoại, ƀing ih ƀu dưi kuai ôh, brơi ană biă, ană čô ih djă kuai mơ̆ng taih. Tơdah ƀing ih ƀu dưi kuai ôh, brơi ñu dah ñu nao pơ sang kơ blơi kamera. Kamera 500, 600 đôč lah. Ih tăp ƀơi anăp sang ih anŭn, ñu nao ƀuh abih yơh. Tơlơi anŭn tơlơi găl tơ ih ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn mông anai lah, mông anai hlâo, jing mông guah anai tơ ayŏng adơi kơmơi tlaih čun mơ̆ biă. Rơkâo mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ta, kah brơi lu mơnuih, brơi thâo kơ tơlơi mơyit lĕ tơ ayŏng adơi kơmơi anai, brơi kơ thâo pơgang sang anŏ tơ ih pô. Thâo wai lăng sang anŏ kơ ih pô. Anăm hmư̆ lĕ arăng mă ayŏng adơi ih, arăng mă lŏn ala jao Ơi Adai hmâo ôh. Ih khŏm ngă. Iâu lĕ lĕ ngă, ƀu djơ̆ ih iâu lĕ lĕ pô hĭ đôč hmâo ôh. Abih bang ta hơdip lăn anai, ñu khŏm ngă. Tơdah ta ƀu ngă, ƀu hmâo tơlơi tui ôh ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn mông anai hlâo jing mông bơni ƀuôn sang khăp ih sem lăng, dŏ ayŏng adơi kơmơi. Biă mơgi dơ̆ng, mông anai dơ̆ng, hrơi anai dơ̆ng, jing kơ anai lĕ, anăm mơdah dơ̆ng, jing lơ 24. Bơni ƀuôn sang khăp ih.